You know, Christians, kunelizwi lapha elithanda ukuba li-create division kubazalwane. Leli lizwi lifumaneka kwizenzo 19 lapho uPaulos wayese-Efes wadibana nabafundi abathile, wababuza umbuzo, wathi namamkela na umoya engcwele. Eli lizwi bazalwane liyabadida bazalwane. Mangithi liyabadida bazalwane, li-create division phakathi kwamaKristu. And ngiphefumulelwa nguThixo uba ake ngithethe ngalo. Leli lizwi bazalwane li-create iyanhlukano phakathi kwabazalwane. I don't know ukuthi yini eyenza lahlukanisa abazalwane, because elalizwi li-clear. Lingaba dark, lingabonakali bese bumnyameni komunye umuntu. Leli lizwi lithi namamkela na umoya engcwele. So indlela elidivide ngalo amaKristu, elizwi kuye kube khona abazalwane abavele badibana nabanye abazalwane mhlambe abaphuma kwezinye branches nabo baphuma kwamanye amabandla, bababuza umbuzo oba namamkela na umoya engcwele. You know bazalwane, angikho happy mina. Angikho happy uma umuntu etolika isibhalo ngohlobo ekungalona. Angikho happy, because ukutolika isibhalo ngohlobo ongalona abantu bazokukholelwa, and labo bantu the minute bekukholelwa uyabalahlekisa. Kusenokwenzeka ukuthi wena ukhuluma kanjalo because waconvinced kanjalo and waba convinced, kanti lowo muntu waba convinced ngomunye umuntu naye, because ukulahleka komuntu omnye alahlekisa abaninzi. Laba balahlekisayo bazohamba naye bolahlekisa abanye. Eli lizwi li-interpretwa ngendlela different kancane nje bazalwane. So eli lizwi bazalwane litolikwa ngenye indlela bazalwane, li-interpretwa ngendlela engayiyo bazalwane. Awukwazi ukudibana nomuntu ekholwa uvela umbuzo ba wamamkela na umoya engcwele, noma ngashumayela kangakanani umuntu, noma umuntu angathandaza, noma umuntu angakhuluma ngelwimi kunokwakho, ngokunokwakho all along lowa muntu unomoya kaSathane. Because uma umuntu enganayo umoya kaThixo unomoya kaSathane, that is what you are implying. Ngale ndlela wenza lanto kuthiwa unyelisa umoya engcwele but awuzazi. Bazalwane, masifundisise leli lizwi, and ngifuna ukuthi before ndingene deep kuleli lizwi sikhulu ninicelele bazalwane ukuba ilizwi wenza istudy kulo. Uma ilizwi lithanda uba impica abadala kuwena, wenza istudy kulo. Liba yi-assignment yakho lo lizwi, uhlala kulo, uyaliphicotha. Apha uPaulos waseyishumayelile, wayeshumayele onke amazwe ayikhona elizweni laseKorinte, amazweni onke ayikhona elizweni lase-Asiya. Uyahamba uza e-Efes. Uma efika e-Efes udibana nabantu aba bantu ayingamadoda ayi-12, because khona ivesi ebanika inamba. Udibana nabantu ababeyi-12, and uPaulos uyabaqaphela aba bantu babayakholwa. Kodwa uPaulos uyasensa apha kuyena ukuthi ukholelwa abantu aliphelelanga. uPaulos pha wayenga-introduce olunye ubhaptizo, wayenga-introduce ubhaptizo lomoya engcwele, wayenga-introduce i-new doctrine. Aba bantu uPaulos wababuza umbuzo, wathi namamkela na umoya oyingcwele. Bathi bona xa bephendula azange sive nokuva uba kukhona umoya engcwele. Mamela, laba bantu bathini? Bayakholwa, zange sive nokuva uba kukhona umoya engcwele. Uthi phela uPaulos, phoma kunjalo nabhaptizelwa baptulizeni lunjanina, noba nabhaptizelwa koluphi ubhaptizo, noma nabhaptizelwa kubhaptizo lukabani. Bathi bona ubhaptizo lukaJohane. Wayibona le nto uPaulos ba okay, lapho ilahleke khona. Laba bantu uPaulos xa ibaphendula uthi uJohane wayibhaptiza ubhaptizo lenguquko. Uyangizwa? That is very true. Kumele uqale uunderstand qala ukuthi aba bantu babebhaptizwe kubani, babebhaptizwe nguJohane. uJohane you have to know ukuthi wayengubani.
have to know that wayengubani uYohane uMbhaptisi. Wayengubani? uYohane wayezalwe nguElizabeth, ezalelwe ukuvakalisa uYesu Kristu owayengakafiki ebantwini. ISouth Africa yandiva. Wayezalelwe ukuvakalisa uMesiya owayengakafiki phi ebantwini. Wayehamba uYohane eshumayela ukuza kabani kukaYesu. Ngeli xesha uYesu wayengekabonakaliswa phi ebantwini. And uYesu Kristu uvele kwaSirayeli after 30 years. Yonke leminyaka uYohane ashumayela ngoYesu. uYesu khona uhlala nonina noJosefa ungumchweli. Until 30 years later azobonakala uJesu ebonakala kubani? kuJohane emlanjeni iJordan. Ubhaptizo lukaJohane yayilubhaptizo lwenguquko. Lolupho lubhaptizo lukaYohane. Ekubeni uYesu Kristu wayengekabhubhi noma uYesu Kristu wayengekafi abese yavuka ukuze abantu babhaptizwe egameni likaJesu. Babebhaptizwa emanzini. Wayevele uYohane amfake emanzini umuntu, angabizi igama lamuntu, amfake emanzini abese yamkhipha. Olubhaptizo lwalubizwa kuba lubhaptizo lwenguquko, meaning abantu ababevuma ukubhaptizwa nguYohane yayingabantu ababekade bekholelwa ukuthi uYohane lena ithethayo iyinyaniso. Yayingabantu ababelinde bani? uMesiya. Buka-ke, ekubeni uYesu ebhaptiziwe, uYohane still emveni kweminyaka still uYohane wayengekazi ukuthi uYesu Kristu ufikile. Kuyabe kwahamba uYohane ngicabanga ukuthi wafikelwa ukuthandabuza, because uYohane wamkhomba uJesu wathi naliya nansi imvana ethwala isuse isono sehlabathi. Kodwa uthi uJohane masesejela athuma abafundi bakhe kuJesu, athi hambani niyobuza uba ungulo ulindele ukufika na noba kumele silinde omunye. Impendulo kaJesu yaya kuYohane ingenampendulo. Wathi uJesu kuYohane hambani niyomtshela uba iziqhwala ziyaphila, abagulayo bayaphila, abangaboniyo bayabona, indaba ezilungileyo ziyashunyayezwa. Kwabuyiswa leyo mpendulo. And ekubeni uYohane wabhubhayo uYesu Kristu esashumayela, abafundi bakaYohane bayeka ukuhamba noYohane lapha yakhona. Baye baba scattered umhlaba wonke. Umhlaba wonke. Xa sebebuya, babuya uYesu Kristu seyishumayelile wagqiba. Babuya uYesu Kristu seyibhubhile wavuka, wanika umoya engcwele abantu. Manje bona babasebalindele uMesiya. Babesalindele uMesiya bona osezayo. Yilena uPaulos wayibona kwaba bantu. Because uPaulos wabona ukuthi aba bantu bayakholwa. But ukukhuluma kwabo apha emlilonyeni weva khona apha ezikhulumeni zabo uPaulos uba abantu basalindele uYesu. But uyabeva still abantu bakholiwe, but kukhona leli shodayo. That's why uPaulos wabuza lambuzo wababhaptiza, because babengamazi uYesu seyizaliwe seyifikile. Babengamazi. All along Yesu ashumayelayo babengekho bona. uYesu Kristu mayobethelelwa babengekho. Uma uYesu Kristu evuka babengekho. Khuluma abafundi bakaJohane labo uPaulos wayedibene nabo. Uma ke ngoku uYesu Kristu eyinyukile wayezulile, abantu abasabhaptizwa lubhaptizo likaYohane lwaphela ubhaptizo likaYohane. Kwase ukubhaptizwa egameni likaJesu, bona babesaqhubeka kumessage yenkosi yabo ababeyilandela uJohane. uYesu uPaulos wabatshela ke ngobani? ngoJesu. Because iBhayibhile ithi wahlala nabo, and if uyayifundisisa ithi wahlala kwelo lizwe about 2 years. Uma uyafundisisa incwadi kaPaulos ebhalelwa ama-Efeso 1:13 ithi abo bakholiweyo uYesu Kristu bavuma indaba ezilungileyo banikezwe umoya engcwele. Meaning ukubhaptizwa egameni lenkosi uJesu immediately uba nomoya engcwele. Akukho idingo soba yiba nomoya engcwele omusha okanye baptizwe ecaleni ngomoya engcwele omusha. Yilento ekade isenzeka abazalwane apha kolubhaptizo likaJohane, kolubhaptizo likaPaulos athi namamkela na umoya engcwele. Aba bantu babesakholelwa kuMesiya ozayo, babengazi ukuthi uMesiya seyifikile. Do a proper study bazalwane. Do a proper study. You can do research. Iza kutshela. Do a theological study bazalwane. Do zealous word of God. Egama likaJesu. Amen.